بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Тахана вай дуьйцур ду АллахӀ сийлахь хаза хилла йолу цӀарах лаьцна Ал-Хьакам. Ал-Хьакам бохуш долчун маьӀна, тӀаккха и АллахӀ вуй, субхьанаху ва таӀала, хьукм деш верг, кхел еш верг, и боху маьӀна ду цуьнан. ТӀаккха АллахӀ Дала кхел еш ю шен лайшна юккъахь а, хӀокху дуьнен тӀехь а, хӀокху дуьнен чохь а, кхана дерчу къематдийнахь а шен нийсонца. Цхьанна а АллахӀ Дала зулам дийр долуш дац, цхьанна а АллахӀ Дала харц бекхам бийр болуш бац. АллахӀ Дала шен нийса хилла долу хьукам деш ду хӀокху дуьнен чохь массарна а. ТӀаккха АллахӀ Дала шен хьукма лерина долу хьукм ду вайна, тӀеяздина долу хьукм ду вайна. Иза цхьадолу хӀуманаш вайга бахьанаш лелийча, юхатолуш хӀума ду иза, масалан, цамгар вай кхаьчча, цхьацца баланаш, мацалла, хьогалла. Иза юхатолуш бахьанаш лелийна, бахьанаш кечдина АллахӀ Дала, и бахьанаш вай дичи, и вай кхаьчна долу хӀума дӀадолуш. ТӀаккха иштта вайга юхатолур доцуш долу хӀума а ду вайна АллахӀ Дала вайна тӀеяздина, вайна кхелйина. Иза, и хӀуманаш вай мел бахьанаш лелорах дӀадовлур долуш дац, вайна уллера стаг валарца, тӀаккха вайна цхьа дегӀан меже дӀакъастарца, вай даьхний эшарца. Цундела и цхьадолу хӀуманаш, ахь мел бахьанаш лелийчи, вайга дӀадахалур доцуш долу хӀуманаш, цунна стаг реза хила везаш ву АллахӀ Дала дина долчу хьукман, реза хила везаш ву иза, муьтӀахь хила везаш ву иза. Цунах ал-хьукмул къадари олу, АллахӀ Дала кхелйина, лерина долу хьукм ду иза. Иштта АллахӀ Делан хьукм ду ал-хьукмуд-дини аш-шарӀи, АллахӀ Дала динца доьзна долу, нахана дин доссош дина даийтина долу хьукм. Иза хӀун ду? Иза шариӀат ду-кх иза. АллахӀ Дала шариӀат доссийна вайна, АллахӀ Дала и шен доссийна долу шариӀат диканиг де олуш, вониг ма де олуш вайна доссийна ду и АллахӀ Дала. Бусулба стеган цхьа а харжам бац иза АллахӀ Дала кхелйинчул тӀаьхьа. ХӀан, я АллахӀ, суна хӀара ца лаьа, суна хӀара лаьа бохуша, хьоьга биллина харжам бац цигахь. Хьо бусулба а валахь, хьо АллахӀах тешаш валахьа, хьо муьтӀахь хила везаш ву иза. АллахӀ Дала ма-аллара: «وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم». Ма дацара бусулба стаганна а, бусулба зудчунна а, АллахӀа а, цуьнан элчанна а, цуьнан элчано кхелйинчул тӀаьхьа царна харжам хилар ма дацара. Царна харжам ма бац, боху АллахӀ Дала. Цундела бусулба стага АллахӀ Дала дина долчу хӀуманна, АллахӀа вайн шариӀат дина долу хӀума пхи ламаз дар, реза ву-кх иза, муьтӀахь ву-кх иза. АллахӀа шена пхи ламаз тӀедилларна, мархий бутт АллахӀа шена тӀебилларна. ХӀума лачкъийначун куьг даккхар, зина динарг, гӀаж тохар. И ша мел долу хӀума, йохка-эцарехь лело езаш йолу бакъонаш, зуда ялош, юьтуш лело еза бакъонаш. И мел долу хӀара шариӀат, вай массо а хӀума чулаьцна долу хӀара шариӀатна реза ву-кх иза. АллахӀ Дала яздина долчу хьукман, я АллахӀ, хӀара ца дезара суна, хӀара дезара суна бохуш, и хӀума а ца дуьйцу цо. Массо а хӀуманна реза ву-кх иза. Цундела ву и бусулба стаг. Бусулба стагана харжам бац АллахӀ Дала доссийна долчу динехь, хӀара иштта даларе я важа вуьшта даларе аьлла. «فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما». АллахӀа боху, хьан Делора ийман диллина ма бац уьш, шайна юкъахь доьзна долчу хӀумангахь хьо шайна юкъахь цара хьукме хӀоттаваллалц, хьоьга цара хьукм дайталц. Цул тӀаьхьа церан дегнаш чохь цхьа а дон гатто хила езаш ма яц. Уьш ша АллахӀа йина йолчу кхелна, ахь йина йолчу кхелна, хьан елча ахь йина йолчу кхелна, уьш кхоччуш муьтӀахь хилларц ийман диллина ма бац уьш. Цундела АллахӀ Дала хӀокху аятехь билгалдоккху вайна бусулба стаг муха хуьлуш ву. Шайна юкъахь цхьа хӀума доьзчи, Делан элчане хьала айдан деза цара иза. Элча дийна волчу хенахь, Ӏалайхиссалату вассалам, элчанна тӀебоьлхуш хилла шайна юкъахь доьзна долу хӀума цунна къастадайта, шариӀат цунга хьукм дайта. Элча юкъара дӀаваьлча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна дин ду вайна юкъахь, цунна дине цо вайн бух дитина долу суннате, Къуръане дерза деза вай. ТӀаккха и дуьххьара вай ийман хилар билгало ю иза. вай нагахь санна шариӀате доьрзуш далахь, вайна юкъахь доьжна долу хӀуманна. ШолгӀа дерг хӀун ду? Вайн шариӀато цхьа кхел йича, хӀара иштта ду, вуьшта ду аьлла, вай даг чохь цхьа а гатто хила езаш яц. Вай кхоччуш гатто йоцуш, паргӀат дагца тӀеэца дезаш ду иза, кхоччуш муьтӀахь хила дезаш ду вай. Эцу АллахӀ Дала йина йолу кхелна вай муьтӀахь хила дезаш ду, элчано вайна йина йолу кхелна вай муьтӀахь хила дезаш ду. Дуьхьал дийлар доцуш, суна хӀара ца деза бахар, суна хӀара оьшуш дац ца бохуш. «وما اختلفتم فيه من شيء فحكمه إلى الله». Шу башха девлла долу, шу къисме девлла долу хӀума, муьлхха хӀума и доккха далахь, жима далахь а, и цуьнан хьукм АллахӀе ду шуна боху. АллахӀе дерза, цуьнан Къуръане дерза, цо доссийна долу жайне дерза боху АллахӀа. Цундела вай муьлхха хӀума бусулба наха шариӀатца къасто дезаш ду. И шариӀато лаьтта букъ тӀехь дӀахӀотто дезаш ду вай, и шариӀатца даха дезаш ду вай. И шариӀатца бен вай ирс хир дац, и шариӀатца бен вай дуьненахь, эхартахь ирсе хир долу дахар хир дац вайна. Вайна юккъахь дан и башхаллаш хир ю, вайна юккъахь тӀемаш хир ду, вай керста наха, цу керста нехан жӀаьлеш вай сийсаздина лелор ду, нагахь санна вай шариӀат букъ тӀехь а тесна вай лелахь. Тахана, масалан, демократи, конституци, ва хьенех, ва минех болуш, наха тайп-тайпана законаш юкъадаьхначу хенахь, вайна гуш ду тахана хӀо дуьнен тӀехь дӀайоьдуш йолу харцо, хӀо дуьнен тӀехь дӀайоьдуш йолу боьхалла. Зинаш, къаркъа малар, аьшпаш, риба, и мел долу хӀума даьржина ду. И мел долу хӀума нахана юкъахь даьржина ду, нах Ӏехабар, аьшпаш биттар, аманат лар ца дар, и мел долу хӀума, тӀаккха харц бакъ адам дер. И хӀун ду? АллахӀан шариӀат дӀатасар ду иза. МостагӀа вайна тӀехь толам баьккхина, вайн чот еш вац мостагӀа. Вай аьлла даше ладугӀуш вац, я вайх кхоьруш стаг вац. ХӀунда? Вай АллахӀан шариӀатах гена девлла дела. АллахӀан шариӀат дӀахӀоттийна долуш, эцу шариӀат дуьхьа нах дӀакхелхаш болуш, сахьабаш болчу хенахь, уьш кӀезга болчу хенахь, уьш богӀу аьлча, когаш тӀе эгош хилла, мел чӀогӀа болу паччахьий Кисра, Къайсар, уьш шайна тӀекхачарна кхоьруш оьгуш хилла уьш. Тахана и законаш, и шайтӀан законаш, нахана юкъадогӀуш болу нах, хьо цаьрга хьаьжча, мича хӀуманна тӀетевжина догӀуш ду цара иза? Харцонна, жахӀлаллина тӀетевжина юкъадогӀуш ду цара и законаш. Шайна деза-дезарг юкъадоккхуш, шайна ца дезарг дӀадоккхуш. Амма АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, хӀара адам хьакхоьллина. И АллахӀ Дала хьакхоьллина ду вай ша дерг. Ва массо а мукъарло деш ду вай цу хӀуманна тӀехь. Керста наха а тӀехь мукъарло деш ду иза, шаьш кхоьллинарг АллахӀ вуйла. АллахӀа шаьш хьакхоьллина дуйла хууш ду царна. Ахь цаьрга хаьттича, стигалнаш, латтанаш хьакхоьллина цара хьоьга эр ду АллахӀ ву, боху АллахӀа Къуръан чохь. Цундела АллахӀана хаьа вайн дика хӀун ду, вай муха даха деза, вай муха Ӏа деза, зударийн шайн хьакъ ду, боршнехан шайн хьакъ ду. ХӀусамден хӀусамненан хьокъехь шен дӀадала дезаш хьакъаш ду, хӀусамненан хӀусамден хьокъехь ду, берийн ненаца, нана бераца, да бераца, хӀоранна АллахӀ Дала юкъадиллина хӀуманаш ду, бакъонаш ю ларъян езаш. Хьайбанашца а тӀехь вай лело бакъонаш ю. Массо а хӀума АллахӀ Дала билгалдина вайна. Вайн диканиг хӀун ду, вайн вониг хӀун ду, вай хьакхоьллина волчун ма хаьа. Вай, масалан, дуьненан масал далийча, вайна юкъахь долу вай масал далийча дуьненан АллахӀан ду, тӀаккха лекха хир долу масал. Вайна юкъахь долу вай масал далийча, ахь, масалан, цхьа телефон йича, эс телефон чохь дерг хьуна хаьа дика. Хьуна чул дика кхин цхьанна а ца хаьа иза. И йина волу телефон хьуна дика хаьа. И йовхачу меттехь латтийча, и юхар юйла хаьа хьуна. ТӀаккха цуьнан зарядка, масалан, маца дӀаяккха еза хаьа хьуна, маца чу Ӏотта еза хаьа хьуна. ТӀаккха цо сурт доккхуш йолу и сурт даккхар, масалан, хи чу йиллича, и юхур юй хаьа хьуна цунна иза. И долу хӀуманаш хьуна хаьа иза. Цундела ахь хӀун до, и хьайна хуан дела. Ахь книга язйо-кх, паспорт хуьлу-кх хьан цунна. ХӀоккхул шийлачу метте ма йилла, йовхачу метте ма йилла. ТӀаккха хӀара тӀе ма таӀае, важа тӀе ма таӀае, хӀара тӀе таӀийча, масалан, дӀакхета, дониг тӀе таӀийча, схьакхета. Воша и долу хӀуманаш вахьадуьллий хуьлу-кх цу книган тӀехь, цу паспорт тӀехь. ХӀунда и ца евзаш волчу стаго хьаоьцу, иза хьаэцчи, цу тӀехь йолу иза, и функциш цунна ша мел йолу хӀума деша а доьший, хӀан, хӀара муха лело еза хаьа цунна. Цундела АллахӀ Дала вай хьакхоьллина. Вай хьакхоьллина АллахӀ, цунна хаьа вайна дика дерг хӀун ду, вайна вон дерг хӀун ду. Вайна моьтту вайна цхьа хӀума дика ду, на самом деле иза вон хуьлу. Масане хилла хӀоранга дӀахаьдчи, цунна дахарехь ша дика ду аьлла цхьа харжам бо цо, цунна иза вон хилла. Масане хилла цунна ша цхьа вон харжам бо аьлла, и харжам бина, чаккхе дика хуьлуш. Цундела вай адамаш ду, вай хьекъална цхьа доза тоьхна ду, вайна дика дерг, вайна вон дерг, вайна башха хӀума а ца хаьа. Цундела АллахӀ Дала вай хьакхоьллина волу, цо вайна Къуръан доссийна-кх. Цо вайга элча ваийтина-кх. Цо хӀара шариӀат, хӀара вай дахар хила деза, хӀо, хӀара ду шуна. Эцу дахарца даха. ХӀокху Къуръанца а даха, элчан суннатца а даха. ТӀаккха шу декъала хир ду шуна. ХӀокху дуьнен чохь ирсе дахар хир ду шун, къематдийнахь даим хир йолу ялсамане хир ю шуна аьлла. АллахӀа билгалдаьккхина, вай лело мел дезаш долу хӀума, хӀокху динехь цхьа хӀума далийтина дац-кх. Юкъара даьлла дац-кх вай лело дезаш долу цхьа хӀума, вай вайгара тӀетоха дезаш. Цхьа хӀума юкъа ца далийтина АллахӀ Дала. Цундела хӀара дин паччахьалла, пачхьалкх, массо а хӀума, пачхьалкхехь урхалла дар, юкъаметтиг лелаяр, финансовый, экономический, политический, массо а хӀума чулоцуш ду хӀара дин. ТӀаккха делахь тахана бусулбанийн махкашкахь и дин маьждигаш чохь бен гуш дац вайна. И дин маьждигаш чу теттина наха, ламаз дар, марха кхабар, закат и лучо ло иза, кхин цуьнгара хьадоккхуш стаг вац иза. ТӀаккха хьаьжцӀа вахар. ДӀаделира иза. Цул тӀаьхьа ша лелочо хьалаьцна адамаш, адамашна юккъахь, 1000 адамна юккъахь, 10 стаг, 100 стаг хир ву, ша и дин лело гӀерташ. Амма кхидӀа болу нах, тӀехӀиттийна болу нах, тӀаккха и тӀагӀуташ шайгара хьукмаш юкъе а дохуш, нахана шайтӀан законаш юкъе а дохуш, АллахӀа хьарам динарг хьанал деш, цо хьанал динарг хьарам деш лелаш болчу наха шайгара законаш юкъе даьхна. Адам галдаьккхина. ТӀаккха зина, демократи хьалаьцча. Зина мегаш ду боху. Нагахь санна зуда а, стаг цаьршимма барт болуш дой и зина, хӀумма а дац. Цунна цхьа а ответственность яц боху. А АллахӀ Дала, хӀара вай хьакхоьллина массо а хӀума дика хууш волу, цо хӀун боху? ХӀан-хӀа боху цо. АллахӀ Дала зуда ялийна и хиллехь а и стаг, тӀулгаш тӀехула ве боху иза. Зуда ялийна хиллий и зуда, иза тӀулгаш тӀехула е боху иза. Зуда ялонза хиллий, 100 гӀаж тоха цунна. Цул тӀаьхьа махках а ваккха. Зудчунна 100 гӀаж тоха. И боху бусулба дино. ХӀума лачкъийний, куьг даккха боху. И хӀума лачкъаяллехь, и куьг лераме дара и куьг. Цунна и куьг даккха мегаш дацара, цу куьйган тӀе мӀара Ӏотталла дан зен дан йиш яцара иза. Амма нехан даьхни тӀекховдчи, и куьг цхьа а мах бац, цундела дӀадоккхуш ду иза шариӀатехь. И куьг даьккхичи, цхьанна куьг доккхур ду, 1000 юхакхетар ву хӀума лачкъорах. Цхьаъ зина динарг вуьйр ву, 1000 юхакхетар ву зина дарх. АллахӀ Дала цундела доссийна ду хӀара шариӀат. Цунна хууш ду ша мел долу хӀума дика. Йохка-эцарехь вай хьалаьцча, масалан. Харц йохка-эцарш лелор яц наха. Нах Ӏехор бац. Сакхтийн хӀуманаш юхкур яц, шариӀат царна хьукам дича. Декхар хьа а даьккхина, хьуна хьа ца луш цхьа а дуьхьал вер вац, шариӀат царна хьукам дича, хьан долуьйтур ду хьоьга. Хьо цунна коча иха а ца везаш, хьо цунах лета а ца везаш. ТӀехӀиттийна болчу наха мискачу ахча дуур дац шариӀат дӀахӀоттийча. Мелхо а цу мискачу нахана дӀадолуьйтур ду шариӀато, цаьргара закат хьа а оьцуш, цу миска нахана дӀадолуьйтур ду. Цундела и шариӀат вай дӀатесчи, вайна гуш ду-кх тахана вайна тӀекхаьчна долу хьал. Вайна кхидолчу къаьмнашна хӀокху дуьнен тӀехь хьийзаш йолу хӀара къизалла, хӀокху дуьнен тӀехь хьийзаш долу хӀара боьхалла вайна гуш ю-кх. И шайгара шариӀат юкъадохуш болу нах, шайгара выдуманный законаш юкъадохуш болу нах. Уьш АллахӀ царна цхьатера дӀанисбала гӀерташ бу уьш. Царна хаий тӀаккха? Къайлаха долу хӀума хаий царна цхьанна? Ца хаьа царна. Цара кхоьллиний цхьа а хӀума хьан? ХӀара лаьттанаш, стиганаш цхьа хӀума хьан кхоьллиний цара? Ца кхоьллина. АллахӀ Дала боху, ша хӀара де Къематде даллалц даим дахдалийтича хӀара де, буьйса ялур йолуш вуй цхьа а вац, я и буьйса яхъелийча АллахӀа де тӀе а ца доуьйтуш, и де далур долуш вуй цхьа а вац АллахӀ воцург, АллахӀ карахь хӀуманаш ду уьш. АллахӀа и малх хьа ца кхетийтича, хьакхетийтур болуш вуй цхьа а вац. Адам кхелхича и денлур долуш вуй цхьа а царах вац. ТӀаккха цу шайтӀана и законаш юкъадогӀуш болу нах а, уьш гӀорасиз бу уьш, царна шайна а ца хаьа шаьш юкъадоккхуш дерг хӀун ду. Уьш шайн личный интересашна юкъадогӀуш хӀуманаш ду. Тахана цхьаъ юкъадоккху, и дӀадоккхий, кхана цхьа кхиниг яздо, важа яздо, кхин яздо. Иштта, иза зуламан юкъахь хьийзаш ду-кх церан иза. Цундела бусулба нах а уьш хила безаш бу АллахӀ Дала доссийна долчу законе, шариӀате. И шариӀат царна даха хьовса деза, и шариӀат тхо лаьтта букъ тӀехь дӀахӀотто хьовса деза. Цундела Ал-Хьакам ву и АллахӀ, нахана юкъахь кхел еш верг, хьикмате нийсо еш верг ву иза. Цундела вайна АллахӀ Дала доссийна ду хӀара дин. АллахӀ Дала цундела боху вайга: «فرودوه إلى الله», АллахӀе дерзаде иза. АллахӀал дика хьукам деш цхьа а вац. Иштта Ал-Хьакам бохучун маьӀна кхин а: кхел еш ву и АллахӀ Дала, АллахӀ Дела къематдийнахь а. Шен лайшна юкъахь АллахӀ Дала кхел йийр ю цара дина долчу хӀуманна. ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا. Къематдийнахь, боху АллахӀ Дала, ша нийсонан терза дуьллур ду. Цу дийнахь цхьанна дегӀан зулам дийр долуш дац. Ахь цхьа кӀеззиг, буьртигал ахь дика динахь, иза хьадахьар ду хьуна АллахӀ Дала, ахь дина долу дика хьуна дӀагойтур ду. Дика далахь дика, вон далахь вон. Кхачам бу-кх АллахӀ вайн хьесап деш верг хиларца. Цундела Ал-Хьакам аьлча АллахӀ Дала вайна шариӀат доссийна, иштта Хьакам бохучун маьӀна кхел еш ву иза АллахӀ Дала. И кхел АллахӀ Дала вайна дин доссийна, шен хьукам доссийна и шариӀат. Иштта АллахӀ Дала шен хьукманца вайна кхел йина, вайга кхочуш болу баланаш, цамгарш, масалан, тӀаккха даьхний, дика, вон, и шадерг а. Иштта АллахӀ Дала кхел еш ву къематдийнахь вайна юкъахь доьзна долчу хӀуманна. Вай дика динахь диканца бекхам бийр бу, вон далахь вонца, тӀаккха вайна вон, вай ву дина долчу вончу хӀуманна шен нийсонца вайна бекхам бийр бу. ТӀаккха вай нагахь санна вовшах дина зулам далахь, вовшах, масалан, ала ца дезарг аьлла, сий дайинехь, маттаца, куьйгаца, цо, масалан, АллахӀ Дала хьарам дина хӀума, шен бусулба вешин хьокъехь цо и дайинехь, къематдийнахь АллахӀ Дала хьалагӀаттор ву и шиъ а, цара шинна юкъахь АллахӀ Дала хьукм дийр ду. الحكم الجزائي олу цунах. Бекхам баран хьукм ду иза. Цундела Ал-Хьакам ву-кх и АллахӀ سبحانه وتعالى. И шадерг деш верг ву-кх и АллахӀ سبحانه وتعالى. Къематдийнахь бекхам бийр бу цо вайна юкъахь. Иштта АллахӀ Дала дуьнен чохь вайна юкъахь бекхам беш ву иза, хьукм деш ву иза. Иштта АллахӀ Дала Ал-Хьакам ша хиларх терра, хьукм деш верг хиларх терра, шен хьукм, шариӀат доссийна вайна, и шариӀатца вай даха. ТӀаккха иза АллахӀ сийлахь хаза хилла йолу цӀе яра, Ал-Хьакам аьлла, цу тӀехь тахана кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.